كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду باب مرفوعات الأسماء. ХӀинца исма, цунна иӀраб, цунна рафӀ хуьлуш долу хьолаш дуьйцур ду вай. المرفوعات سبعة وهي, шен рафӀ хуьлуш долу меттиг иза ворхӀ ю. فاعل ومفعول الذي لم يسم فاعله، والمبتدأ وخبره، واسم كان وأخواتها، وخبر إن وأخواتها، والتابع للمرفوع، وهو أربعة أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل. Бес хӀинца хӀара вай хӀора а кхарах поподробно дуьйцуш, إن شاء الله تعالى, хьайогӀур ю хӀора раздел: فاعل، مفعول به, я مفعول الذي لم يسم فاعله، مبتدأ، خبر, и хӀун ду. Шадерг схьадогӀур ду вайн. Тахана вай дуьйцур ду الفاعل, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀаккха باب الفاعل. باب الفاعل. ТӀаккха баб боху раздел боху маьӀна ду-кх вай. باب الفاعل. ФаӀил иза действующее лицо. Цхьа хӀума деш верг, цхьа действие еш верг, цунах фаӀил олу. Цундела Ӏарбо маттахь запомнить де, действующее лицо эр дац вай, фаӀил эр ду. ФаӀил бохург ду, действующее лицо ду. И запомнить дина, запомнить дина. КхидӀа уже фаӀил бохуш дӀагӀур ду вай. ХӀинца фаӀил бохург хӀун ду? Вайна схьадуьйцу цо. الفاعل هو, фаӀил иза اسم مرفوع. Шена рафӀ хилла исм ю-кх иза. РафӀ хилла исм ю иза аларца юкъара хӀун долу? Насб юкъара долу, джар юкъара долу. Джазм долий, джазм исман хуьлуш а дац, и долу баха. اسم مرفوع ю иза. Исм аларца хӀун юкъара долу? Хьарф юкъара долу, фиӀл юкъара долу. ФиӀл фаӀил ца хуьлу, глагол а цунах действующее лицо ца хуьлу. Хьарф, предлог, частица цунах а действующее лицо ца хуьлу. Действующее лицо къаьстина الاسم, исманах хуьлуш ю. МарфуӀа ю иза юха, рафӀ дина. المذكور قبله, шел хьалха хьахийна йолу فعله, цуьнан глагол. То есть сначала идёт глагол, потом имя существительное, потом действующее лицо, фаӀил. وهو على قسمين. ХӀинца фаӀил, действующее лицо, шина кепара ю. ЗахӀир ю гуччахь. Хьаена исм йолуш. ذهب محمد، جاء أحمد, масала. Мудмар ю, мудмар иза слитное местоимение ду-кх, местоимение ю. فالظاهر نحو قولك. ЗахӀир ерг, то есть хьан гуччахь хьаеана йолу фаӀил, действующее лицо, иза хьан даше тера. قام زيد. Зайд хьалагӀеттира, встал Зайд. يقوم زيد, Зайд хьалагӀоттуш ву, настоящее время. قام الزيدان, ши Зайд хьалагӀоттуш ву. Кхузахь марфуӀ мичахь ю, рафӀ деш? РафӀ мича хӀуманца дина вай, двойственное числон? Алифца дина. ويقوم الزيدان, ши Зайд хьалагӀоттуш ву данное время. قام الزيدون, Зайд дуккха множественное число, ЗайдгӀар хьалагӀеттира, Зайд дуккха Зайднаш хьалагӀевтира. ويقوم الزيدون, хьалагӀовттуш бу. وقام الرجال, къонахий хьалагӀевтира. ويقوم الرجال, къонахий хьалагӀуьттуш бу. وقامت هند, ХӀинд хьалагӀеттира. وتقوم هند, ХӀинд хьалагӀоттуш ю. وقامت الهندان, ши ХӀинда хьалагӀоттуш ю. ХьалагӀеттина, то есть. وتقوم الهندان, ши ХӀинд хьалагӀоттуш ю. وقامت الهندات, дуккха множественное число, хӀиндат. هند، هندان، هندات. Кхоъ ХӀинда ю-кх, я кхоъ, я кхаанал сов. Уьш хьалагӀевттина. وتقوم الهندات, хьалагӀовттуш бу. وقامت الهنود, хӀиндат. ТӀаккха хӀунуд ала мега. تقوم الهنود. وقام أخوك, хьан ваша хьалагӀоттуш ву. أخوك, أخو фаӀил ду, действующее лицо. يقوم أخوك, хьан ваша хьалагӀеттина, يقوم أخاك, хьалагӀоттуш ву. وقام غلامي, сан кӀант хьалагӀеттина, ويقوم غلامي, сан кӀант хьалагӀоттуш ву карара хенахь. وما أشبه ذلك, иштта цунах тера. Ша йолу пример схьаялийна хьуна цо. ФаӀил бохуш дерг хӀун ду? ХӀинца жимма яздо вай. قام زيد элира цо, элирий? قام زيد. ХӀинца вай дийцира цигахь. ФаӀил иза исм المرفوع ю аьлла. المذكور قبله فعله. Исм марфуӀ ю иза, шел хьалха, хӀинца хӀара ю-кх вай исм марфуӀ. Шел хьалха шен фиӀл хьахийна, глагол хӀара ма юй, фиӀл хьахийна. قام, в начале идёт глагол. ХьалагӀеттира. ХӀун дира цо и хьалагӀаттарца? То есть мила ву и хьалагӀаттинарг, и действийнарг мила ву? Зайд ву-кх. Действийнарг زيد аьлла го, марфуӀ ю хӀара. РафӀ ду кхузахь. Ун, زيد. Кхун грамматический разбор ечу хенахь, олу вай, زيد فاعل. فاعل مرفوع. مرفوع. То есть, مرفوع. وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. ФаӀил марфуӀ. ФаӀил ду иза, действующее лицо ду иза, шена рафӀ хилла. Цунна и рафӀ хилар Ӏаламат хӀоккхахь йолу дамма ю, деш чаккхенехь йолу, олий, иӀраб до вай. قامت هند, женский род то же самое. قامت هند. Я قامت عائشة, хӀун башхалла дац. قامت, я عائشة олу вай. عائشة. عائشة. Ӏаиша хьалагӀеттина. قامت. ХӀун дина Ӏаишато? ХьалагӀеттина мила? عائشة. Ӏаиша гӀеттина. ХӀара действие йинарг мила вай? Ӏаиша ю. ХӀун действие ю цо йинарг? ХӀара къиям, хьалагӀаттар ду-кх. Встала Ӏаиша. Вот и хьалагӀаттар бохуш дерг, и действие, и фиӀл йинарг мила ю? Ӏаиша ю. Цундела кхунах фаӀил олу, действующее лицо. ХӀара цундела даима марфуӀ хуьлуш ю, запомните. Ахь аьлча, масалан, جاءت عائشة аьлча, гӀалат ду иза. جاءت عائشة аьлча, гӀалат ду иза. Муха ала деза? Исм марфуӀ ю иза. جاءت عائشة. Башхалла дац, хӀара глагол хуьлийла кхузахь лаьтташ ерг. Прошедший или настоящий, башхалла дац. Масалан, يقوم или уже قام дукха дийцина вай. يكتب, масалан, محمد. يكتب محمد. Масалан, محمد. يكتب محمد الدرس, масалан, иштта тӀетухур ду вай. يكتب محمد الدرس. محمد аьлча, يكتب, пишет в данное время. Язъеш ву, мила ву язъеш, и действие язъяр бохуш йолу, и действие ешарг мила ву? محمد ву-кх. Цундела хӀара фаӀил ду вай. ФаӀил марфуӀун ду. ФаӀил марфуӀун. Шена рафӀ дина долуш. И действие йинарг Мухьаммад ву вай. ХӀун действие цо йинарг хӀара? يكتب бохуш йолу действие ю-кх, язъяр. Цундела исм марфуӀ ю иза. Исм мансуб яц, мажрур яц. Ахь аьлча, масалан, جاء, масалан, جاء схьавеара محمدا аьлча. محمدا аьлча. Ошибка ю иза, дера ю ошибка. محمد аьлча ошибка ю, дера ю. ХӀунда ю? ХӀунда аьлча исм марфуӀ ю боху. Исм марфуӀ ю боху хӀоккхахь. Правилехь хьайийцина вайна исм марфуӀ ю аьлла. Вай, хӀара гуш ду вайн, исмул марфуӀ ю иза. المذكور قبله فعله, шел хьалха хьахийна глагол йолуш. جاء хьалха хьахийна ю. Дика ду тӀаккха محمد, масалан, محمد جاء аьлча. محمد جاء аьлча. Цигахь хӀун дан деза вай тӀаккха? Кхузахь المذكور قبله فعله. Кхузахь хӀокхул хьалха хьахийна ма яц фиӀл. Наоборот, Мухьаммад первый лаьцна ду, جاء фиӀл, глагол иза тӀаьхьа еана. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? ФаӀил хуьлий? Ца хуьлу. ФаӀил дац. ХӀун ду иза цигахь? Иза мубтада ду, иза тӀаьхьо дуьйцур ду вай. Цундела условие ю, хьалха ян еза глагол шен фаӀилал. Цундела ахьа постоянно дан дезаш дерг хӀун ду? Глагол хьайна гиний, сразу хьожу хьо. Цигахь цул тӀаьхьа йиъна цхьа а исм юй хьуна хьагуш. Хьагуш яцахь и исма далахь хьулъелла ю хьуна. Масалан, хьулъелла ю бохург хӀун ду? Иза цу глагол чохь хуьлуш ю хьуна иза фиӀл. Масалан, вай цхьа дийци къамел дина вайн, шадерг дӀа ца яздо ас далахь. Вай дийци, масалан, رأيت محمدا, Мухьаммад гира суна, رأيت محمدا بالأمس في السوق. Мухьаммад селхана гира суна базарахь бохуш. Мухьаммадах лаьцна схьадуьйцуш ду вай къамел. وهو, хӀинца и Мухьаммад, и вай вуьйцу, وهو, и Мухьаммад, хӀинца вай лакхахь вийцина, хӀинца предложение схьайогӀуш ду вай. وهو ذهب بعد ذلك إلى البيت, элира вай. وهو ذهب بعد ذلك إلى البيت. ذهب цхьа дош дӀаязйо вай, дукха ца язъярхьама. وهو ذهب аьлла, хӀинца ذهب аьлчи, мичахь ю кхуза фаӀил? Глагол хьахийна ма ю. Цул тӀаьхьа деана я Мухьаммад дац, я Ахьмад дац, цул тӀаьхьа деанарг بعد ذلك ду. Мичахь ю тӀаккха фаӀил? ФаӀил мичахь ву вай? ХӀо метта чохь ву-кх, هو. ذهب, он, он пошёл. Иза дӀавахара аьлла леррина ма дай вай, дуй, цу чохь ву фаӀил. Цундела ذهب فعل ماضي олу вай. مبني على الفتح олий. Цул тӀаьхьа وفاعل ضمير مستتر. ХӀара хьулъелла йолуш местоимение ю цуьнан фаӀил. طيب, и дӀадели. И дӀадели, тӀаккха двойственный числона рафӀ муха до вай? Иза вай хьалха йийцина йолуш йолу рафӀан хьолехь двойственный числогахь муха до, множественный числогахь муха хуьлу, хьалха вай йийцина урокашка юхадерза. Цу хенахь ас бехира, аша чӀогӀа дагахь Ӏамо езаш ю аьлла. Масалан, ذهب, дӀавахана ши Мухьаммад олучу хенахь, марфуӀ муха хуьлу вай рафӀ хьолехь? محمدان. Множественное число муха хир ду? محمدون. محمدون. Иштта хир ду. Кхузахь фаӀил муьлха ду? ألف الاثنين ду. Кхузахь фаӀил муьлха ду? واو الجماعة ду. Действующее, иза действующее лицо. ФаӀил хӀара ду. ТӀаккха иза схьагуччахь йолу исм зохир яра. Муаллифо шорта масалш даьккхина вайн, кхачам болуш, множественный, двойственный, ломаный форма массочу агӀор. ХӀинца قام أخوك аьлча. قام أخوك. Хьан ваша хьалагӀеттина, хьан ваша ву йина действие, фаӀил ву. ФаӀил мича хӀуманца ду цуьнан? Даммаца дуй цуьнан фаӀил? Дац, мича хӀуманца ду? ХӀо метта лаьтташ долу вавца ду-кх. Вай элира-кх асмаул хамса, пхиъ яра-кх вай уьш, царна рафӀ мича хӀуманца деш ду? Вавца деш ду. Цундела действующее лицо йолчу хенахь, фаӀил долчу хенахь, قام أخاك аьлчи ошибка ю, قام أخيك аьлчи ошибка ю. قام أخوك, вавца аьлчи, и нийсаниг ду. Иза нийсаниг ду. ХӀунда аьлчи фаӀил марфуӀ ду вай. МарфуӀ хилчи асмаул хамса муха дийцира вай? Мича хӀуманца рафӀ до элира вай? Вавца рафӀ до, алифца насб до, яца джар до бохуш хьахийра-кх вай? Хьахийра. ТӀаккха иза дагадеа вай. ТӀаккха قام غلامي аьлча. غلامي кхузахь касра ма ду, рафӀ ма дац аьлчи, вай олу рафӀ кхузахь дӀадиллина-м дац и у. ДӀадиллина-м дац и, делахь лерина ду-кх и цигахь. Лерина ду, хӀунда аьлча хӀо яца догӀуш долу буква и ду кхузахь. Цундела диллина ду غلامي аьлла. غلامي аьлла хала ду. غلامي аьлла. И хала долан дела цу яца догӀуш долу касра диллина, у дӀа а даьккхина. Цундела иӀраб дечу хенахь غلامي فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة مناسبة. То есть подходящий, шадерг и доцца аьлча, подходящий хьарка хӀо яца диллина, иза касра ду. И касра диллар бахьана долуш хӀокху тӀехь дамма гучу ца дели вай. Ну, лерина ду цигахь. Ну, лерина ду. ТӀаккха والمضمر 12. Местоимениешца связанный долу фаӀил уьш 12 ду боху. نحو قولك, хьан даше тера. ضربت، ضربنا، ضربت ас туьйхира, ضربنا оха туьйхира, ضربت ахь туьйхира, ضربت женский род ахь туьйхира, ضربتما аш шимма туьйхира, ضربتم аш туьйхира, وضربتن женский род أنتن аш туьйхира, вы ударили. ضرب цо туьйхира, هو ضرب، هي ضربت, женский род цо туьйхира, она ударила. وضربا цаьршимма туьйхира, وضربوا цара туьйхира, هم. وضربن, тӀаккха هن ضربن, цара туьйхира, женский род. Кхузахь фаӀил мичахь ду? ضربت, хӀара ду-кх фаӀил, хӀокху меттехь лаьтташ долу та дарий, и ду-кх фаӀил. ضربت, хӀара ду-кх фаӀил. Туьйхира хьан ас. И ضرب, и тохар действие йинарг мила ву? Со ву-кх. ТӀаккха со мила хуьлуш ву-кх? ФаӀил хуьлуш ву-кх. ТӀаккха ضربنا, оха туьйхира, и тохар, хьаьнгара и действие йинарг муьлш ду? Вай ду-кх. На. Иза и слитный местоимение ярий иза. Кхузахь фаӀил ду, действующее лицо. Ткъа у ма дац цигахь, исм марфуӀ ма дац аьлчи, вай хӀун элира? Дамаирш, местоименеш уьш мабни ю, то есть церан конец хийцалуш яц. Ткъа кхуза дӀа муха дуьллур дилла вариант ма яц и хийцалуш ца хилча. Ткъа мичахь ду и дамма? Дамма дӀадиллина дац, амма лерина ду. Цигахь подразумеваться деш ду. ИӀраб дечу хенахь ضربنا на, тӀаккха ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. في محل رفع فاعل. Лерина ду цигахь. Изза иӀраб ду кхидӀа долуш долчу хӀокху дешнашкахь. ТӀаккха ضربا аьлча, то же самое. ضربا аьлча фиӀл мади, олий цуьнан иӀраб до. والفاعل мичахь ду кхузахь? ألف الاثنين. ضربوا фаӀил мичахь ду? واو الجماعة ду. ضربن фаӀил мичахь ду? نون النسوة ду. ТӀаккха иштта, масалан, настоящее время. Аьлча, أذهب. أذهب, иза фиӀл мудариӀ. أذهب, со воьду, масалан, أذهب إلى السوق, элира-кх, أذهب إلى السوق. أذهب, со воьду. И действие еш верг хьо ву-кх. Ну, мичахь ву и фаӀил? أذهب أنا محمد олий, ма ца олий, ахь ца олий? Хьайн цӀе йоккхий, масалан, хьан цӀе ву ю? Ахьмад ю. أذهب أحمد ца олу ахь. ХӀун олу? أذهب, со воьду. ХӀинца и со бохург мичахь ду кхузахь? ХӀокху метта чохь ду-кх иза. أنا аьлла. أنا аьлла дӀадиллина ду-кх. أنا. Вот, эс чохь ву-кх и фаӀил. أذهب фиӀл мудариӀ марфуӀ ю вай. ФаӀил мичахь ву аьлчи, ضمير مستتر олу-кх вай. Чохь хьулвелла أنا бохуш йолу местоимение ю-кх цуьнан фаӀил. То же самое кхечахь: نذهب إلى السوق, نذهب, мы пойдём или мы идём. Мичахь ю фаӀил, действующее лицо? Цу чохь ю-кх نحن бохуш йолу дамир. تذهب, хьо воьдуш ву. أنت, цу чохь, цу глагол чохь ю. ТӀаккха يذهب, иза воьдуш ву. هو يذهب. يذهب аьлчи цу чохь хьулъелла ю дамир. Цу глагол тӀехь хьадеана дац иза, но цу чохь хьулъелла ю иза. يذهب аьлла, цу чохь هو лерина ду. يذهبان аьлчи, масалан, يذهبان. يذهبان. Кхузахь мичахь ду тӀаккха фаӀил? Кхузахь гучахь ю, хӀоккхахь долу алиф ду, ألف الاثنين. ТӀаккха, амма кхечанахьа, эс диъаннахьа, أنا، أنت، نحن، هو، هي. Цигахьа фаӀил, действующее лицо, иза цу глагол чохь хьулвелла хуьлуш ву. Цундела даима глагол хьайогӀу, и цуьнан фаӀил мичахь ву хьажа. Или цунна тӀехь сразу хьахийна хир ву хьуна иза, или эцу глагол чохь, внутри ду-кх, эцу глагол чохь хьулвина хир ву хьуна иза. То есть местоимение хир ю хьуна цу чохь. Масалан, محمد, дуьйцуш ву хьо, محمد رجل كريم, محمد رجل كريم, дика стаг ву иза, комаьрша стаг ву иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира-кх ахь, وهو, иза, цунах лаьцна дуьйцуш ву, ذهب, وذهب, иза дӀавахара, إلى السوق олий предложени дӀаюьйцу. ХӀинца кхузахь Мухьаммад ду, хьахийна фаӀил ду иза. РафӀа ма ду цунна, дуй, дац, хӀунда дац, кхузахь хьахийна глагол йоцан дела. رجل, фаӀил ду иза, дац, хӀунда дац, кхузахь хьахийна цхьанхьа глагол яц хӀокхул хьалха. Карим фаӀил дуй, дац, хӀун ду иза тӀаккха, хӀун ду тӀаьхьа дуьйцур ду. ФаӀил хьахийна, то есть фиӀл хьахийна ю цигахь, глагол юй, яц. وهو, вав хьарф Ӏатф ду, هو. ФаӀил ду иза, дац. ХӀунда дац, кхузахь цхьаннахь карел хьалха хьахийна глагол яц. ذهب, фаӀил ду иза. Ша и дош фаӀил дац, иза глагол ю. Ткъа цул тӀаьхьа, масалан, ذهب إلى السوق элира кхо, элира, إلى السوق, масалан. إلى السوق. Кхузахь цхьанна хьахийна дуй действующее лицо, хьахийна дац. إلى частица, سوق, цо жар дайтина мажрур ду. Ткъа мичахь ду те и да? ФаӀил мичахь ду те? Глаголам я ма яй вай, ткъа фаӀил мичахь ду аьлчи, вай олу, хӀо метта чохь ду-кх, هو. ذهب, он пошёл, или он поехал. Мича хӀара هو, иза вахар. Мича доьдуш ду иза, хьаьнга юха доьдуш ду иза? ХӀо метта хӀокхунга юха догӀуш ду-кх иза. Или хӀо метта Мухьаммаде юха догӀуш ду иза. Цунга юха йоьрзуш ю-кх и местоимени. Цундела я цул тӀаьхьа сразу хьахийна хир ду иза, я цу чохь хьулдина хир ду иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а хаа деза. Глагол яри, иза единственном числе хьахайо, сначала первое хьахош хилча. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг двойственное число делахь, ذهب محمدان эр ду вай. محمدان. Кхузахь двойственное число, глагол единственном числе лаьтташ ю. ХӀунда? ХӀунда аьлча и действие йинарг хӀокхахь фаӀил шиъ ву. ХӀокху ахь ذهبا аьлчи, и действие йинарг ши фаӀил хуьлу вай кхузахь. Ахь иштта аьлча, ذهبا محمدان аьлча, масала, محمدان. ذهبا محمدان аьлчи, кхузахь фаӀил ду хьан, и шиъ дӀавахар, محمدان, ши Мухьаммад нисдало. Ши действующее лицо цхьаьний догӀу цхьана предложенехь. Начале, цул тӀаьхьа сразу. Цундела единственном числе хьахайо глагол. Цул тӀаьхьа догӀуш долу цуьнан действующее лицо двойственное ялахь а, множественное ялахь а. То же самое женский род иза ду. ذهبت هند, ذهبت هندان, ذهبت هندات. ذهبت طالبة، ذهبت طالبتان، ذهبت طالبات. يذهب محمد، يذهب محمدان، يذهب محمدون. يذهب رجل، يذهب رجلان، يذهب رجال. Глагол ша ма-ярра лаьтташ ю. Цул тӀаьхьа йогӀуш йолу действующее лицо муха ялахь, то есть двойственное ялахь, множественное ялахь. Иза запомнить е. طيب, тӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай фаӀил. Масалан, ضربوا аьлча, кхузахь фаӀил мичахь ю? ضربوا أني بيلي. ضربوا аьлча, кхунна иӀраб дичи вай, ضربوا. Грамматический разбор йича. ضربوا فعل ماضي مبني على الضم олу цхьаболчара. Ибн Аджуррумас مبني على الفتح аьлла. Фатхьан тӀехь мабни ю иза. ТӀаккха على فتح مقدرة. Лерина ду цигахь фатхь, дӀадиллина дац. ТӀаккха حركة المناسبة, вав царна догӀуш хилар, вав догӀуш, то есть дамма догӀуш хиларна, дӀа ца диллина иза аьлла. Но делахь тахана, атталлина, дуккха жайнашкахь, ضربوا аьлчи فعل ماضي مبني على الضم, дамма тӀехь мабни ду иза. ХӀинца хӀара вав, واو الجماعة، ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع олу. Лерина рафӀ ду цигахь, дӀадиллина дацахь. ضربوا аьлла дӀадиллина дацахь. ضربن. ТӀаккха نون، ضمير متصل مبني على الفتح, фатхьан тӀехь мабни ду иза. Мабни бохург хӀун ду элира, لا يتغير آخره. ТӀаккха шен конец хийца ца луш дерг. И нунна кхузахь хийцалуш хӀума дац цунна. Я фаӀил хилча ضربن олийла дац. Ша ма-дарра, ша ма-ярра лаьтташ ю иза и местоимение. Ну, я дамма тӀам мича дуьллур дара те, дӀадилла ца деза вай фаӀил хилча, исм марфуӀ ю ма элира вай, иза дӀадилла ца деза. ДӀадилла-м дезара, но да хӀокху тӀехь гучу ца долу иза. Ткъа мича хьо вай иза? Лерина ду-кх. Подразумеваться деш ду-кх. Цундела في محل رفع. طيب, цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.